ورحمة الله وبركاته. Массаьрга салам-маршалла ду шуьга, вежарий, къаной. Тахана ма хаза цхьаьнакхетта ду. АллахӀ Дала хӀара де беркат даийта вайна. Дала могуш, маьрша лелийта даимна. Иштта ма хаза цхьаьнакхетта бу вай къаной, мехкан коьрта нах, баккхийраш. АллахӀ Дала шу умар яхйойла. АллахӀ Дала шу хаза догӀуш тхуна Ӏамадойла. ТӀаккха хӀара бӀов тӀетохам дац массара, ва баккхийчу къанойша, хӀинца тӀаьхьара Харона шен меттахь ала а эли, тӀетохам дац, бакъдолуш тхуна массарна хаза а хетий, масалла а долуш хаза цхьаьнакхетта ду. Дала хӀокху тӀехь къахьегначеран и сагӀанаш Дала къобалдойла. Дала тахана санна, ялсаманехь цхьаьна тола воккхахь санна, Дала тӀаьхье беркате йойла. АллахӀ Дала нийса новкъа нисдойла вай, ийман, ислам долуш, ламаз, марха долуш, барт болуш, АллахӀ Дала вовшийн дезарехь, эшарехь совдала вай. Дела реза вай массарна а, Дала могушалла лойла. ТӀаккха аса сайн къамел дукха ца дуьйцу, аса сайн къамел хадуьйцу, Дала тӀаьхье беркате йойла. Массарна. Амин. Ассаламу алайкум. Салам-маршалла ду меттигеран. Дерриг марша а догӀийла. ХӀора Юсупе ала аьлла тӀедиллинера со, Юсуп аьлча дика хир дара. ТӀаккха Дала тӀаьхье беркате йойла, чӀогӀа хаза цхьаьна кхетта. ТӀаккха хӀокхунна дакъа мел лаьцначунна Дела реза хуьлда. ТӀаккха иштта хьан кӀезиг хӀуманна Ӏалашде де волчу нисделира. Ӏалашде де волчу нисделча, хьо Ӏалашде делахь шу шиъ, и дов къуьйсуш верг муха ву ша шиъ, иштта ши маьхча ву ша шиъ. Ӏалашде цул тӀаьхьа микрофон иштта дӀаяйтина. Делахь ша гӀордало ву, шу цӀондарой ду. Делахь вай дерг цхьа вежарий дара. Эхь дац шайна юкъахь дерг хӀунда ца къуьйсу аьлла. Оцу нахана суна эхь хийтира бакъдерг аьлча, хьажа а тера Дела реза хуьлда. Ӏалашде иштта ву ала мегар долуш. Вай дика ваша ву. Ша гӀордало ву, вай шу цӀондаро ду, деллаш. Вай юьхьӀаьржа ма хӀиттахьара, Дела реза хуьлда, цхьа барт бахьара аьлла. Цуьнан дайна, Дала ма кхин дӀа вай иштта. ХӀокху ма баха бертахь Ӏийр ду, мерзе Ӏийр ду, вай хьалха Ӏан а Ӏийнера. ТӀаккха хӀокху хӀуманна куьг мел Ӏоьттинчу массарна а баркалла, Дела реза хуьлийла. ТӀаккха хабарш дуьйцуш берш, аша массара ма аллара, хила ма хуьлу. Бакъ ду, и дес хабарш дуьйцуш валлиг, хӀумма ца дуьйцуш Ӏийчи, вайна воккха накъост хир вара, таппа аьлла Ӏад Ӏийчи. ТӀаккха иштта Дала тӀаьхье беркате йойла, Дела реза хуьлда. ТӀаккха оцу Ӏалашде сий делаш, Дела реза хуьлда. Делахь ма дика ваша ву кхо, дика накъост ву. Дала тӀаьхье беркате йойла, Дела реза хуьлда массарна. Ши дош эр ду ас, бакъдерг дийчи, иштта хьалха дӀа а витина хабар ду со, оцунна оха вац делахь, дагар бац, Дела реза хуьлда. Хьешана а, бахкарна а тхо лара, Дела реза хуьлда шуна Дала, шен дуьхьа дела, аша лелош дерг. ХӀокхе, хӀо цхьана шина-кхаа баттахь хӀокху тӀе мел хӀоьттина стаг гича цецвер ду шу. Юха-юха цӀераш йохур яц аша, Дела реза хуьлда шуна, зимийнаш. Мурат, Юсупе маршалла ло оцу. Ӏали хьо хьан, Ӏали хӀинца со ву цуьнца связехь гӀашна де. ХӀокхе хӀо оцу ма баха хӀара, даима, даима хӀара ю Дела, Дела реза хуьлда шуна, Дела реза хуьлда. Дукха нах бу, Турцере бу, хьакхачарза дукха нах бу шуна хаийта бан аса, хӀара динарг дика гӀуллакх ду. Дела реза хуьлда шуна, юха баха, Дела реза хуьлда, Мурат. Хьан, хӀинца компани эр ду, шу бригадир баха хьуна аса, шу хӀинца цӀераш ца йоху аса массеран шу. Дела дахьа боху, Дела реза хуьлда шуна массарна. Ассаламу алайкум, дерриг марша а догӀийла, дика хуьлда. Баккхийчара аьллера, кхин ала массара тӀехваьлла да дац ала. И иштта, ягӀар ма алла, массара ма аллара, и ахча вовш тухуш, телефон тухуш, сообщение йохуьйтуш, Гуьмсехь болчаьрга, Аргунехь, Аргунехь болчаьрга дукха дерг ша дерг Рамзан лахьийна Дакаев. Иштта и ахча вовш диттина, хӀара цхьа Делан къинхетам бӀов яй, чекхъели. ТӀаккха кхо тӀе къамел хьаьгчарна массарна Дела реза хила, хьадаьхкина шуна массарна Дела реза хила. Со хабар дийца баш говза вац, ремонт, и мазочаш пега йора аса. Дела реза хила. Къамелаш юкъахьа. Цундела наха хаза йогӀанах гӀуллакх хир ду, наха бӀов хир ю, марзо хир ю аьлла, иштта йогӀана ара а бевлла, гӀуллакх дина Дела реза хила. Цо ала хезар хӀун дара шуна аьлча, тахана вай хьалха бевлла болу наха хаза гӀуллакх дина. ХӀора тайпана юкъахь хьан стаг хьалха а волуш, цунна тӀаьхьа вай. Тахана Хьеший шу марша догӀийла. Тахана цхьаьнакхетар Дала шен тӀехь дойла. Кхушара гӀорта болчара кхин кхеш, ярчкъонан нах, цӀонтароша, шоноша, тӀаккха турдигурдашара, вайн крепостчий, бӀаьвнашина, бӀаьвнаш шу ала мегар ду хӀокхунах. Тахана вай вовшахкхетар истори долуш де ду хӀара, Дала мукъ лахь. ТӀаккха вай тӀаьхьа тӀейогӀучу тӀаьхьенна иштта бина болу болх дийца, вай вовшахкхетар дина долу дийца а хир ду. Нахана хьалха дакъа мел хир ду. Дала тӀаьхьенна беркате йойла. ТӀаккха къамел хьаьгчунна Дала реза хуьлийла. ТӀаккха хӀокху цхьа даккхий хабарш дийца йиш ма дац. ХӀара дерриг Делан дуьхьа ду кхара, халкъан дуьхьа ду, махкан дуьхьа ду. ХӀокху тӀаккха къамел хьаьгчунна Дела реза хуьлийла. Дала тӀаьхьа тӀейогӀучу заман чохь вай къоман юкъахь уьйр-марзо, барт чӀагӀбеш, махкана пайде долуш беркате дойла хӀара де. Дела реза хуьлда мел веанчунна, вайн йиш йоцуш бисинчарна, тӀаккха вайн махкахь тайп-тайпана ду хьал. Могуш боцуш берш бу, тӀаккха теза йиташ ду. Могуш боцчарна Дала маршалла дойла, дӀакхелхинчарна Дала гечдойла. Массарна вайн Дела реза хуьлийла. ТӀаккха дош даларна шуна Дела реза хуьлда хӀинца кхин. ХӀара тӀе сацуьйту аса, Дала беркате йойла. Нурди, Дела реза хуьлда. Дерг марша догӀийла, де дика хуьлда. ХӀинца хӀара массара дийца а дийцина, хӀинца хӀара бахарна илла-билла баьш со сехьа мел, со баш хабарна говза вац. ТӀаккха бакъдерг аьлча, массара цхьа барт хилла дакъа а леций, тӀаккха гӀордалой барт бац бохуш нахана, гӀордалой барт буй хи, хир буй хи. Массарна Делан элча, шен устаз реза хилла шуна, Дала беркатехь дерг совдохийла шу, жимий, воккха а воцуш, тӀаккха арахь бай, заграницехь бай, вукхахь бай ца бохуш, массара а дакъа а лаьцна, ца лаьцна аьлча и хабар ду. ХӀунда аьлча суна сайн тайпанах дерг хаьа, Ставрополехь хила, Астанахь хила, Францехь хила, ас массаьрга дӀатилла, туш хьадайтал ахча бохуш хьа а гулдира. Массара дала а делира, цхьа а чӀеӀаш воцуш. Ну, бакъду, бара, вайчух бӀов хир яц, вай барт хир бац, хӀара хӀума вовшах хӀунда детта, аша хӀун лелайо бохуш берш бара. Делахь и массарна, и ца луучарна хӀуьттаран Делан къинхетам царна нисдели, дика хили, иза веза кхоьруш Дала ша, беркате хӀара бӀов йойла, вай цхьаьна кхетар беркате дойла, Дала кхидӀа йолчу ханна, иштта барт болуш вовшийн деза а дезаш, вовшех даша а дезаш, цхьаьна детта лойла-кх вай. ХӀинца Мурада элира-кх вай, хӀара шо кхачар, шо ара де, сентябрехь хуьлуш ду шуна вай, хӀора шарахь оцу хенахь ваьлча дӀакхехьа дезаш ду шуна иза. ХӀинца вай доӀанца хӀара дерза а дина, иштта Ӏуьйкъе ламаз деш верг эцу ламаз деш, сагӀа тӀе воьдуш верг сагӀа тӀе а воьдуш, иштта юьрта воьдуш верг юьрта а воьдуш, чу воьдуш верг чу а воьдуш, иштта болх бийр бу, массарна Дела реза хуьлда шуна, Делан элча реза хуьлда шуна. Хьан ваша Шамилбеке доӀа дойтур ду. الحمد لله رب العالمين. آمين. آمين. Де дика хуьлда шу, марша догӀийла. Ас дӀайоьшур ю Эсилаев Айнаан «ГӀордалойн бӀов» цӀе йолу байт. БӀов лаьтта гӀордалахь, лекхачу гу тӀехь, барт болчу гӀордалойн уьйр-марзон теш. Нохчийн мехкан исбаьхьчу Ӏаламна юккъехь, когашка тарйина маршонан беш. Масане кӀенташа орцана гӀуьттуш, ламанийн баьрчехь ца Ӏаний цӀий. МостагӀчух лардина, гӀароле хӀуьттуш, коьртаниг лерина даймехкан сий. Заман йохалла хенца къуьйсуш, гӀетти хьо, ца хадош бӀешерийн эс. Хьан тӀулгийн суйнаша бӀаьвнаг туьйсуш, даккъашца дажий шайн нур-сирла ткъес. Ламанийн лекхачу баххьашка буьйлуш, кхокхано ловзабо машаран тӀам. Маьршачу дайн баьрчехь цӀена хьо муьйлуш, лаьтта хьо, тхан мехкан сийлаллин лам. Аман тешири. Ассаламу Ӏалайкум, марша догӀу дерриге. ХӀара Юсупа иштта, тахана кхахь гулам бара, дахахьара аьлла, цӀентара хабар динера. Иштта, тхо вай шега хьавеара, тӀаккха шун тӀаьхьа диси тхо. ХӀара болх болийча, цхьана хьалавахьа лелаш, тхо новкъа даим хьалавахьа лелаш ма дуй вай. ТӀаккха Делахь ма хаза болх бу-кх, ма хазачу меттехь дӀахӀоттийна бохуш, оха Юсупе даим Делахь, Юсупе оццул аьлла бохуш, уьш тхуна. ХӀара сайна иштта санна гӀо воккха вуьш. Ӏийна со, тӀаккха тхо массо а хьалха мел верг Делахь ма дика ду-кх, цара и диш бохуш, цӀонтарой бегге хьо самукъадолуш вай чохь карахь цхьаъ ма дуй вай. ТӀаккха хӀокху балхана дуккха харж хилли хаьа вайна, иштта белхаш болчу меттигашкахь дукхачу хьолахь иштта хьалхаваьлла лелар хуьлу сан. Оцу элира-кх со гал ца ваьллахь иштта, хӀокху балхана хӀунда дохуьйту и, миска нах шорта бац, некъ бац, тӀай бац бохуш, цхьа хабарш хуьлу, дукха дуьйцу уьш, тхуна а дуьйцу уьш. Делахь хӀара хазалла ю, хазалла массо а меттехь эшна ю, бусалба динехь хазалла гал лоруш ду моьттуш вац со. ТӀаккха хӀокхунна диллина долу ахча, хӀокхунна диллина йолу харж, Дала мукъалахь, и массеран сагӀа а хир ду. ТӀаккха оцо ма-аллара, хӀокху дуьллуг Ӏадатте кхин лохьа, кхечанхьа хьан лохьа, хӀинца хӀокху хьан дан лууш вацахь, кхечанхьа хьан лохьа, тӀаккха хӀокхунна хӀума баьхчи, барт ца хуьлу. ТӀаккха хӀокхунна хӀума баха ца дезо балхана. Тахана мел хаза ю хӀара, мел хаза адам цхьаьна кхетта, ша массо а хӀума махкара, вордо хьагулделла, хӀокхахь самукъадаьлла Ӏаш ду шу. ТӀаккха Дала кху тӀаьхье беркате а йойла, Дала маслаӀат дойла, Дала массеран барт цхьаъ бойла. ХӀокхунна харжах декъах мел веанчунна Дала сагӀа а дойла. Шайна тӀера Дела реза хуьлда вистхиларна. Иштта Хусен дӀаалахьара боху соьга, суна тӀедиллина и дӀаала аьлла. Хусен, ахьа Ӏайяла, вула. Хьан вула, хьан вула, хьан дика эр дара. Ай, Володя, яхьа вала, аса диччу аьлла. Нохчийн къоман, вай гӀордалой, сий ду-кх хӀара бӀов хилар. Массо а меттехь хӀорш йолчу шарахь хӀинца вай яа йора. ТӀаккха хӀара бакъдерг аьлча, вай нах массара шайн таро елахь а яцахь, ахчанаш вовшах а тухуш, йина йора, массарна царна Дела реза хилла, Дала сагӀа дойла церан. ХӀара вайн юьхькӀам бу, хӀара йоккха хаза шахьар ю, хӀокхо вайн юьхькӀам бу. Тахана самукъадаларца, хазахетарца хӀокху вовшахкхетта ду вай. Дала иштта хаза денош, вовшахдетталарш, хӀара тайпа шахьарш елахь, кхин гӀуллакхаш далахь, уьш вовшахтухуш, вай барт цхьаъ болуш, вовшахдетталар нислойла вай. Массарна хӀокху мел веанчун хьешана, массарна Дела реза хилла, Дала тӀаьхье беркате йойла. Кхин ала ма дац.